Asore. Naki ateba, Onye gokorwania omogaka oo, chinyaroka chiao nchiranyuomwe buna akonyuomwa. Efaiti eria yarenge sobo, buna ng'ina are, buna bono tiga narabaerese, allow me mbatebie eki. Igwa, abang'ina baria bare geita nkobareta naende rikondo, naende nimbaroche. Agateba, Like mother, like what? Buna buna omwana enyaroka are, nabo ng'ina akorete ng'a buna bono naete ase amo, nkanyora omosubati oyo oyomo, obwate akamwana bu agake iga koboko, ogochaka iga, Ikarate ngatorore, ikarate ngatorore, igo nki akoigeria omwana oyo? Akomotebia ng'a ense eye etansi ng'aki ere? Ere igoro. Buna ng'ina are nenyaroka yaye nabo ekorete ng'aki? Onye ng'ina oo okogenia abageni kaa, nere ng'aki arabe? Oyo okogenia gento ki? Abageni. Mong'ina oyio abatiga nkoborie buna kwagotebetie, Toche nkwabegete rongi, nkwabegete rongi. Enyaroka yao nechake kobeka? Eh. Nabo bakobeka. Ebe eruseti moyo, babichokire. Gaki abakungu gaki tiga narabaerese abakungu. Bakungu bono, naende naigwe omonto onde ogoteba ng'a gaki tusabire tusabire, ng'ai bono tokobasabera bono korua. Bono buya mosarigete. Bakungu bono mosarigete, more chirongi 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 bakungu chirongi chirongi chirongi. Aye tari mokogenda ase abare gwasibia koba associated ng'a oyo.